Bon, dja nu sta li? 1, 2, 3, ação! E nu ka pode perde tempu txeu pamodi kel live li ta ben konsisti a koizas sérias derivadu Sebah i tanbe kel otu Sem Pressa ki ta sta ta uza imaji di artistas pa e ta pode ganha se troku pa e pode ganha algun dinheru pa e orienta se vida. Nton nu ta kumesa primeramenti pa Sebah, pa Sebah ki é un ki é un é un é un pesoa ki nhos konxe ta sta na Amérika i Sebah é un pesoa ki kumesa ta faze live na prinsipiu di korentena i sen kontiudu ninhun, nunka ka tevi kontiudu, se kontiudu foi i uza i mudjeris i tanbe uza i kriansas pa e kumesa ta ganha algun troku i dipôs ti ke ba Bigo ke ba ganha algun otus trokus ki foi irma irmon di Tera Tera ki inxinal ta ba roba la na Bigo pamodi es é tudu un bandu di ladron ki ta sta dentu di Amérika i nton é irmon di Tera Tera ki ba inxinal ta roba na un kuza ki ten ki txoma Bigo nton se ba a partir di la ba tenta roba mas antis di txiga la Antis txiga la, Seba ta staba na live na Instagram e ta uza un minina di 14 anu ki txoma Bruninha, un brazilera ki tudu algen dja skese, ki ningen ka pode skese, pamodi kel minina la e mata kabesa, e mata kabesa, si mai, si mai sta na depreson dja tene 4 anu e Seba blokia se mai. Se ba blokia se mai i kel minina la i foi un minina ki ta entraba na live di Seba e txoma Bruninha nomi é Bruna tudu algen poi nomi Bruninha nton Seba uza Bruninha pol ta dansa di kaisinha di kaisinha i di na mo pa kosta asi asi sima se ta mara kriansa pamodi el é un psikopata pera N fla-u bu ta rapende mo mi ki é bon pa bo djobe li ami di meu é so ku verdadi. Djobe, Seba panha Bruninha di 14 anu, e e mara-l asi, ku mo asi, tras di kosta, e fla Bruninha pa mexe kadera. I i Bruninha fika asi, ku mo maradu, ta mexe kadera si pa Seba, ku kaisinha li si ta parse si. Ku kes siga si ta parse, ta faze seba si kadera, ta faze si asi, ta faze kadera si. I so Bruninha tra mo, seba ta fla, Nau, nau, mete mo maradu asi, asi. Nton so pa nos oia ma kel omi la é un pisikopata, é un pisikopata, e ta panha un kriansa di 14 anu, e ta mara mo na live, Pa es xinti kel psikopatalismu di tortura un kriansa i e pidi kaxap, e pidi kaxap i Venuda bu ka sta li? Pur favor, dja dura N ka po kaxap, nhos di Amérika nhos ten ki ta kumesa ta apoia-m pamodi N kansa ku nhos di faze nhos live di grasa. Nhos manda Venuda live pur favor, tudu mundu manda Venuda live. Ariana bu sta li? Si, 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 ah, si ten otu live kriolu, é normal ki Rihanna ka sta li. Pamodi a Rihanna tanbe, el kuza di live tanbe gosta. Bon, enfin, pa partilha live, pa Venuda, sin, nhos di Amérika, nhos ten ki ta kumesa ta apoia nha trabadju. Dja N kansa ku nhos. Tudu dia faze nhos kumida di grasa, fika li ta poi nhos ta raga nha denti di grasa, kili kila, pensa ma nhos, ma mi nhos palhasu ke? Lo karai. Bon, nton, nhos manda Venuda live, pur favor. Tudu mundu manda Venuda live. Vai la. Nton, nu kontinua. Kel kriansa. Ya, N ten ki ta para múzika pa sino live ta baxu. I kel kriansa, Bruninha, tinha 14 anu i ki se ba uza-l pa kumesa ta ganha dinheru antis di ba roba na i na i na Bigo ô Bingo. Ya, la undi ki irma di irmon di Tera Tera ba nxina-l ta roba, ta roba povu. Nton, i dinheru di Bruninha, di kel kriansa di 14 anu, se ba ka da. Bruninha ganha más di 40 ô 50 mil euro. Na kel ténpu di kuarenténa, tudu algen ta apoiaba live. Éra na kel ténpu ki Seba ku Jailson dos Saltos ta robaba, ta uzaba nómi di duentis pa es toma ses párti, mas dés ki N entra na redi sosial ki N kasa-s, es para di uza i nómi di póbri pa es roba, es kumesa ta faze vídius. Kes kas pega ka sa kuse kes ta faze pa la pa es kumesa ta fala merda pa es oia si algen ta ba djobe ses merda na youtube pa es oia si es ta ganha dinheru na youtube ma fla un kuza Gilson Santos fla un kuza abo keni ki ten tempu di ba oia bu. Porcaria na youtube sima bu ta fala nervoso pior ki un algen duenti psicopata abo algen ki ta siguiu propi so algen duenti nta fla klar klar kela é pa bo mi mi propi nta fla kuza dja skeseba bo ma komu bu ta sta metidu na kuza di robu nton nta lembra di bo ya ya bo oracy nhos roba Kela ka ta skesedu. Nton, i, i sin, grupu ki sa fendi la kua verdi roba. I ami nha kuza é tudu markadu, pamodi mi N ka pudi brinka ku nha trabadju, pur isu ki N ta fla nhos pa nhos apoia nha trabadju, pamodi mi si N ka entra live. Kadernu N tene un, dos, tres, kuatu, sinku, 6, 7 i óki N ten un prubléma N ta panha disionáriu. Nton, ladrons sta tudu li. I ami, ami kómu mi, N ka ta brinka ku nha trabadju. Nhos pode tra un print, nhos pode djobe. Ala li, ami nha kuza é, é grupu di Safende. Tene 9 ménbru. Primeru Joel, sugundu Oracy, Bruno, Roni, Samira, Titiu, Adimilson, Hércules, Ailton y Joel toma 987 euro, Oracy toma 1000 dólar más 200 dólar, Bruno toma 1000 dólar y Roni ku Samira ku Titiu y Jailson ki ki okupa di kel dinheru di ki kuza. Adimilson toma 1000, Hércules toma 1000, Ailton toma 1000. Es panha dinheru di povu, es raparti, es guarda tudu. Ya, kel era dinheru ki era pa entregaba un kriansa ki staba e duenti ki ata perdeba un pé, mas kriansa ba perdi pé mé, es es ba tra-l pé pamodi es prifiri na guarda dinheru, es ka da dinheru na kel kriansa ki ki kriansa tanbe txoma Gilson. Kel Gilson tanbe manda mensaji na privadu fla-m pur favor pa N ka papia más na kel asuntu li, mas ami komu animator Instagram, komu trabadjador, N ten ki senpri ta Pasa informason di ladrons ki ta roba na redi sosial, ki era Gilson dos Saltos, ki dura ta roba pamodi e prende ku Seba. Seba roba kriansa ki é Bruninha, dipos e uza tanbe pobris di Kau Verdi, e toma txeu dinheru e guarda di sel, dipos kantu e oia ma ka trada dinheru pa pobri mas pa djuda, e kaba ku kela, pamodi kantu N fala verdadi es oia ma povu me ka dodu. Ami N ta pidi pa mi. Ami N ka ta pidi pa pa djuda ningen pamodi ki ta djuda é sinhor ki sta na séu. Ami N ta pidi pa mi. Óki nhos manda dinheru, N ta kunpra xanpanha, N ta bai restauranti, N ta bai di féria. Nhos manda venuda la. Venuda bu ka sta li? Venuda bo ki ta fala na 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 cash app sima si bu ta dezaparese. Ya. Sima si nhos ka ta kre djuda algen mo. Kreda, nhos tanbe nhos é un oror mo. Uau! Bon, nu kontinua. E nau, ka meste po txabi. Ka meste po txabi. Ali na nha live, ali na nha live ka ta entradu asi. Ali na nha live, ó ki nha ta papia kes tipus di konversa li, nhos ka pode entra. Ok? Nton nhos konsentra, ó ki N ta papia di, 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 di nada asi ki nhos ta pode ben traze nhos, nhos. Asuntu, Ok, mas kel-li é asuntu di animator Instagram ki ta transmiti na nha antena diretamenti pa tudu kanal ki ta partilha na YouTube i na TikTok i na Instagram i na Instagram ku na ku na Facebook pa tudu plataforma partilha pa es fika ta sabe ma ovi ladrons di pobri ki era Seba ku Getúlio Saltos tudu sta notadu i dipos tanbe i ki i es kontinua ta roba ti ki gosi es ta grava vídeo so kes parti ki ta interesa-s ki ta ribaxa os otrus pa es pode ganha dinheru. Sem Pressa tanbe ta faze parti di kel grupu la. Sem Pressa ka pidi dinheru nunka pa pobri. Sem Pressa si prublema e uza imaji di artistas ku pesoas pa e pode ribaxa, pa e pode ri, ke ta ri so el so, mi ti oji ka pon ta ri, e ki ses merdas ti oji ka pon ta ri. I dipos tanbe e ben kumesa ta kopia-m, ta faze perguntas kenti ta ba sai na rua ta ba linguara ku kes bandidas ta pergunta e ki puzison ki es gosta, sabendu ki uniku kabuverdianu na mundu ki fazi konversas kenti na live e José e uniku purtuges ki fazi konversas kenti e Bento. Ok? Nton un momentu nu ten ki ta para di kopia un os otrus pamodi ta fika feiu pa nos sosiedadi di Kabu Verdi. Ok, nton, i kili dja N fala di kili. Gosi nu ten papia di un asuntu di un minina la di Angola, pamodi N ka ten tenpu di papia di ladron txeu. Nu ten papia di un minina la di Angola i ki txoma Josana, ki sta atualmenti, normalmenti, na Suísa o na Purtugal. Sta tudu markadu, ali ka ten brinkadera, nhos pode djobe. I pa ken ki ka staba na live gosi tanbe fika ta sabe, é un grupu ki ta sta na Angola, os Chanteios. É más un grupu di bandidus ladrons ki ta sta na Angola i ki ingana un minina ki txoma Josana ki bai pa Angola sperandu na atxa un sugar baby ou un sugar baby, N ka sa mo ki nhos ta fla, un palhasu, ami N ta txoma un asi, ami N ta txoma un palhasu, pa e bai ngana la na Angola. Nton Josana é un minina ki tene 24 anu i dia 14 di abril di 2023 ela deu uma data di violason na Angola, ki o tal do Márcio le violou, ki foi tudo mintira. A Josana já desapareceu da média da rede social, sabendo que o Márcio e o o Erickson disse a verdade que foi esclarecida na live do na live não, no vídeo do Erickson, que o Erickson mostrou as provas que a Jossana foi para Angola para ir a buscar um sugar baby, um sugar baby e também já tinha contactos com o Márcio já há muito tempo no privado e então assim foi a história, assim foi a história, que é isto pá, que é isto pá, ai meu Deus, borboleta na minha casa. Oh meu Deus, ai meu Deus, ai meu Deus, ai meu Deus. Epá, eu, eu, eu tenho medo disto, pá. E que é isto, meu Deus? De onde é que tu vieste? Ai, ai, meu Deus. Ai, epá, não, esse, és muito grosso, vou ter que te matar. Deixa a janela aberta, pá. Ai, as luzes estão-me a tirar. Epá, este... Ah, não vou te matar. Tu não vou te matar, porque ele, ele só é gordo quando salta. Olha, ele está ali. Podem ver. Está ali uma borboletinha. Ah, não vamos lhe matar, porque a gente não é assassino. Olha ali uma borboleta tão gira. Olha ali. Olham para isto, pá. Olham para isto, pá. Ai, olha para isto, pá. Olha para isto. Olha voar, pá. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Olha para isto. Olha para isto, pá. Olha para isto, pá. Ai, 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 ai. Epá, não vamos lhe matar. Isto sim é esperança. Eu vou fazer conta que estou sozinho em casa porque eu não mato animais, tá bem? Isto aqui e vai desaparecer ou vais morrer sozinho. Já está ali no canto. Está ali no canto, fica aí, estás bem. Estás na casa do José, és bem-vinda. Ah, podes voar, pá, podes voar, pá, aqui não vais morrer, pá. Vou só abrir a janela, por favor, para desaparecer já. Olha cá. Olha. Vai para a rua, por favor. Vai. Por favor, eu gosto de estar sozinho. Podes ir. Podes ir para a rua. Vai, vai. Que eu gosto de estar sozinho. Vai, porque se vou passar mais a perna, digo que te A minha feiticeira canta assim não. Deixa-me um episódio é nosso. Yeah. Que ele é um de nós, ladrões, que tenta que bem passar mais a perna. Por que eu consigo? Porque são coisa, o nome é morte. Nunca pude brincar com o Para morrer assim, deixa o vivo, vou te matar. Onde você está? Normalmente já vou morrer. Boca morre. Bora. Já sabia mantar caçaba, bo. Já sabia mantar caçaba, bo. Jobi li. Jobi. Jobi li. Bo feiticeiro. Bu tinha gana sem dan. Bu ka consegui. Nhos ta rouba. Kila era Seba. Seba. Último fidju ta ben só pa disgrasa mundu. Mi bu ka ta sindan, dja obriga. Dja bu more. Un minutu silensiu pa kel fitiseru li. Un minutu, era? Ok. Nton, rest in peace pa kel-li. I nu ta faze-l koma nos é pesoa ben idukadu, nu idukadu, nu ta ben da-l un enteru, un enteru dignu ke merese. Nu ta pô-l na papel branku, nu ta inbrulha-l, nu ta da-l un kastigu, un enteru dignu ke merese. Fitiserus tudu, se, se, nu ten ki ta trata-s tudu dretu, ku bon kastigu. Ku bon kastigu nu ten ki ta trata nos i fitiserus. Sanita Agu Ba diretamenti pa infernu Mi fitiserus ka ta sanen Ora Gosi kon fitxa nha janela Li nos ka ta kamba mas Kel era seba Oji tudu saltus ora si Ke ta tenta senden Pamodi verdadi O nomi sta tudu skrevedu Es ben li pa es ben sende Es ka ta konsigi nau. So es pasa mi baxu pen fika duenti. Ya, so es pasa mi baxu nha pen fika duenti. Nton pur isu ki N matal. I nu dal un, nu dal un, un, un fin dignu pa ses nomi. Ba la. Nton nu kontinua. Es sin, es, es sta li. Es sta li ku konta falsu, ta poi so venenu. Pioris komentarius o ki nos oi skritu. O ki nos oi skritu. Kes pioris komentariu o ki bo skritu. Pensa nes. Pensa nes. Yeah. Asuntu, asuntu e dja nu pasa, dja nu ka konta. Dja nu ka konta. Di ladrons es sta, pa mi kansa ku es mo. Gosi gona ten poi pegou di Josana. Kalma. Entende? E ladrons sta bom. Bom, então, e pa informação, pamodi isso temos que falar em português, porque a Josana é angolana, é angolana, ah, E, e, enfim. E atualmente ela tem 24 anos, ela foi para a Angola com 23 anos e no dia 14 de abril ela deu, deu como violada pelo o Márcio. E ela disse que era ex-namorado do Erickson. Sabendo que o Erickson levou a Jossana para a Angola, pagou um bocado tudo de nada quando a, a, a Jossana estava em necessidades e depois a Jossana eh, foi eh, ter um caso com o Márcio às escondidas, sabendo que o Márcio e a Jossana já tinham falado no privado e a Jossana disse ao Márcio quando ela ir para a Angola para o Márcio lhe arranjar um, um sugar baby, um sugar daddy, não sei o que, que, que ela queria, um, era um velho ou um, ou um não sei o que, eu não sei. Bom, isso são coisas que são ditas na antena do Márcio e do Erickson e da Jossana. Eu não tenho nada a ver com isso, eu faço simplesmente o meu trabalho, que é transmitir as mensagens para o público que foram assistir o vídeo da Jossana, que é para eu meter isso a claro. A Jossana mentiu em todos os momentos. Ok? A Jossana mentiu porque a Jossana devia ter um bocadinho mais de carácter de usar a rede social para difamar homens, principalmente de viol. Porque isso pode cair em qualquer homem, em qualquer homem, e isso é feio. Porque desta fama ao Márcio que ele não merece. Isso é feio. E depois, de resto, eu não tenho nada a ver com isso, eu não quero ter nada a ver com isso. De, de, de pessoas que falaram, que deram opiniões para ti para tá, isso não quero saber. Eu só dou a minha opinião como animador no Instagram, como José. É feio estar a buscar aparecer à procura de likes, à procura de seguidores, e a, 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 a sujar a imagem de um homem. É muito feio. É, porque se, se, se uma pessoa ouvir ah, aquele homem violou uma, uma pessoa, é feio. É uma coisa muito feia. Então, nós pensa, nós mulher, que nós gosta de e, humilha homem com aqueles tipos de palavras, por isso que eu nunca te mistura com tudo tipos de porcas. Ya, pur isu ki N ka ta mistura ku tudu tipu di porkas, pamodi nhos, nhos ta konsumi nhos álkol, nhos ta konsumi nhos droga i dipôs nhos tra kulpa na ómi. Ok? Nton nhos ten ki ta para kel-la. Nhos ten ki ta para kel-la. Ami própi N ka ta mistura ku nhos, pamodi nha nómi nunka ka ta sta na nhos meiu. Mas rapaz ki é buru, ki é naif, ki ta iludi ku mudjer, ki bo bu ta kre ba droga mudjer ô ba bebe ku mudjer pa e panha moka pa bu deta ku el, faze kuidadu, pamodi oji bu ata deta ku el, ma amanhan bu ta ten prubléma ku el. Ba ta konprende? Faze mutu kuidadu. El é tra korpu, el é sabe kuzê ki el ta faze. Ka preokupa nau. Mésmu si stomaku. El sabe kuzê ki el ta faze. Ma si el é krê suja bu nómi, el ta suja bu nómi rápidu. Ok? Ya, na, na ta buska fama, na ta buska i, i parse. Ta ntende? É si. Faze kudadu. Ami, N ta fla kel-li, dipôs fla sima bu krê. Fla sima bu krê. Oji en dia ten txeu mudjeris ki ta transforma korpu pa ten un vida midjór na kustu di ómi. Ba ta konprende? Mante spertu. Si bo bu gosta, si bo bu gosta, invisti. Nada kontra. Nada kontra. Ten kes omis ki gosta di mudjeris i ki ta invisti na ses korpu, nada kontra. Bu ta sta ku bu mudjer o bu ta ranja mudjer asi. Ami N ka ten nada kontra kila. So ki ami e un animator di Instagram, mi ten ki ta fala di tudu i di nada. Ba ta konprende? Nton, si bo bu fika mal, kila e ka nha prublema. Ya, pamodi ami N ka sta di pa N faze amizadis o kil kila. Ami nhas algen ta rispeta, ma so ki kontiudus e jeral. É jeral. Ten omis ki gosta di mudjeris ki ta pruduzi korpu i ten omis ki ka gosta. Ok? Nton no nu ten ki ta rispeta tudu tipu di omi, komu ten mudjer ki gosta di pruduzi korpu, komu ten mudjer ki ka gosta di pruduzi korpu. Ami N ta rispeta tudu, so ki ami N ta fala tanbe na tudu. Ok? É ka pamodi dja bu poi un korpu bunitu o dja bu i kili kila. Nau, ami N ta fla ok, bo i bu gosta dja bu poi. Pato, ma ami N ta fla, ami N tene gostu. Mas, ten kene ki ta gosta, ten kene ki ka ta gosta. Mi N atxa ma un, ami N ta debati mi so, ami N ka kre pa ningen ben li na nha live fla, ah José, mas bu fla kile, nau, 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 nau. Ami N ta fala kel ki é. Ten mudjeris ki ta faze kela pa xinti dretu, ami N ta atxa dretu pa es. Si es ta xinti dretu, ami N ta atxa dretu pa es. Ami N ka ten nada kontra ningen, nha mano. Ba ta konprende? É sima kes ómi ki gosta di sta fórti, ami N ka ten nada kóntra es. Abo bu gosta di sta fórti, bu ta sta fórti. Ba ta konprende? Só ki ami gó, ten kontiúdus ô otus ô otus ki N ten ki ta fala, pamodi algen ta fla-m ô ka fla-m, ami N ta djunta 10 ô 20 ô 50 ó ki da na kabésa, nton N ta tira, N ta fala. N ta fala, Ah, José, pamodi ki bu ka ta fala kel-li? Ok, ami N ta fala, mas ami N ka ta dispreza. Kada un ta mete si korpu sima ta xinti midjór. Ten kene ki ta poi denti pa ta konprende. Nu tene kel otu Djeso Lumi ki sta na Mérika ki nunka ka ta mostraba si denti. El ka ta mostra si rostu pabia el tinha denti feiu. El tinha denti di baxu feiu, el tinha denti feiu. Nton el ba poi denti. Nu tene Dani Gato. Ki ba poi denti. Nu tene un monti algen ki ba poi denti. Nu tene Sami ki ba poi denti. Nu tene un monti algen ki ba poi denti novu. Pamodi? Pa el xinti midjór. Ami N ka ta kritika ningen. Kada un ta faze ke ki kre. Ba ta konprende? Mas gosi go, Djeiso Lumi ki ba poi denti pa ben da pa bon na live, mi poi denti. Kila N ka sa pake. Pake ku ta da pa bon? Abo pake ku a ta da pa bon ku un kuza ki ka di bo? Abo nton bo autoestima é fake bro. Ya bro, abo bo autoestima this fake. Pamodi abo un omi ki ta mete autoestima ku un fake denti, you fake boy. Pa entende? Abo autoestima bu devia mostraba bu denti kantu bu tinha denti normal. Oia, mi N ka ten denti li. Oia, N ka ten un denti. Pode compreende? A minha autoestima é ka denti, não. Nha moral, nha cabeça. Abo bu ten ki ta mostra bu rosto sima bo ben, abo é si, abo é si. Gosi ko ta transforma bu denti, pa Deus mostra kumpanheru denti. Ok, falta gosi so kel otu dragon la pa mete denti. Dragon é seba, kel otu boka abertu bu kuru la. Falta so seba pa po denti. O ki seba po denti, kue ku seba? Kenha mas ki ta falta? Fildji e poi. Fildji poi un denti ki di seta kai tudu ora. Mi ka sa ma ke poi si denti la. Denti di fildji e. É un ó é di noti el ta tra, di dia el ta poi, mi ka sa ki fidju denti di fidju é modi. Ya, fidju aves bu bu ta oja raiva e ka ta denti, aves el ta poi denti, nton ka ta konprende. Mas enfin, ami nha skuta sistema di denti ka sabi mo ki nos ta faze. Falta so kel otu dragon la pa poi di sel, o ki dragon poi di sel, storia di denti ta kaba. Storia di denti ta kaba. Ya. Entende? Só denti ta kaba. Dipôs, só, dipôs vai pa kel otu ladron di rede social la, G social, pa pô karera, ki tudu algen ta kritika si karerinha ki tene, fla ma el ten karera sima panu la. Nton, falta só kel otu ladron la. Ami tudu algen ki ta sigi kel ladron la, N ta blokia. Ok, e ami N ten un problema ku kila. Nhos ka ta obi sigidor ta dixi? Sim, ami oki N ka ten nada fazi, N ta entra na nha konta, N ta djobi tudu kes merdas ki ta fika ku konta falsu, ta djobi nha nha story, N ta pega N ta blokia-s. N ta ten pa nhos? N ta ten pa nhos? N ka ten pa nhos, mi vensia. Oki N kanta, bu ta obi N ta kanta. Bu pensa mi si sabi un kuza? Mi ka mi sabi nada, N ka sabi ma nada. Bu kre obi, obi, si bu ka obi, mi obi. Ami N ta poi nha múzika na kasa, N ta obi tudu dia. Depois N ka ta feriu, ne? Oca ma N ten obi kes merdas li ta kanta, ne? Ami ki N ta obi ta kanta por enkuantu. Hum? Oca ma N ka ten fika tudu nha vida ta mete kes bostas li ta fika ta faze rabrutu nha kasa. Ah, bu sta dodu. Ta kumesa ta kanta des múzika, N ta obi nha múzika. Né? Sima N ta faze nha kumida ki N ta kume nha kumida, N ta kanta nha múzika, N ta konsumi nha múzika na nha kasa, N ta poi nha múzika na tudu kau ki N bai, N ta poi nha múzika. Óki es pergunta-m kila ki é, N ta fla, Li meu, é ka merda nau. Hum. Ou não, meus amores? Ou não? Na mi N ka ten nada di fla di minina la. Ka nhos ta limia-m nomi di minina la nha live, pamodi ami algen ki ten boka podri ki ta dezeja algen praga, N ta blokia. Pa N blokia-u go mostra kantu ora sta lixu di merda. Wala, dja N blokia-u. Katotinha. Asi bu ta toma jus la pa karalhu. Ami N ta diskuti ku mudjer? Ami bo dja N ta fala na mudjer? Ami N ta fala ku omi mos. Kokinha di merda. Bo pensa ma mi é seba ki ta fika ta diskuti ku mudjer? Katotinha. Ka toma jus. Ta ntende? Mi fala na omi. Ka fala na mudjer nau. Mi mudjer mi mi bo dja N ku katota ke? Ka toma jus. Sabe li N ta blokia nes. Ta mata kantu ora sa. Ntende? Si ta gara sendi ku kuza txeu li, nu ka ta sendi nau. Ntende? Ku toma ton di omi o ton di mudjer, bu fika ta ben limia nomi mi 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 ta diskuti ku mudjer? Ba fla se ba kel otu katota la ba diskuti ku mudjer la. Mi bu kustuma entra diskuti ku mudjer? Mi pa diskuti ku mudjer, pa diskuti ku mudjer, N ta poi nha sekretaria Aldina kel otu lingua rara la, N ta diskuti ku el. Ntende? Mi ka ta skuta ku mudjer nau. Abo nhos ka konxe dretu. Abo nhos ta ben, nhos ta limia nomi di algen na nha live ki mi nhos ta buska atenson la. Eh, ami ka ta diskuti ku mudjeris di live pa. Ami N ta diskuti nton ku Aldinha nton la. Ki N ta poi la, nu ta kuza ta laga denti la, N ta tra la pa rola. Oia, o se non ta po Sami ten faze publisidadi si denti la, ten raga denti, e ta ben papia un bokadinhu di si traumas ke ten la, des ke ten fidju la, e ta ladra txeu la pa rua ke ta bai, ka mas nada no. N ten ten tempu di diskuti ku mudjer. Ka na toma djis. Ami mudjer ki ta faze live ta fala na mi, atenson ke ta ta buska-m. Ami N ka ta papia nes. Ami mudjer go ki N ta rispeta txeu é kes mudjer ki ta faze live, ta papia kuzas diretu. N gosta des, N ka ta gosta di mentira. N ta kre ba brinka ku os di manera ki tra pa brinka, mas ya, des N ka ta odja. Ta ntende? N ka ta odja live di mudjer ki ta faze live, mas di, por exemplu, live di mudjer ki N ta gosta di odja é di Beliana. Uniku live di di mudjer ki N ta gosta di odja é di Beliana. N ka ta konta des mentira. Ma Beliana ka ta faze live mas. Ba ta komprende? Ya, sério, ami N ta konta verdadi, nha mãe. Dja N kustuma entra na live di Beliana. Ya, N gosta di oi desi live di se amiga tanbe, ki tene kabelu bunitu, pode. É ken pis la, fa ta ntende? Ami ke mi ka tudu enerjia ki N ta konsumi la, nha irmon. É, ami N ka ta kritika kada un na si mundu. Ya, brother, kada un na si mundu, nau. N ka ta kritika, ma ya, bo gosta ben li, bo ben sta ta fla-m kel-li, fla-m kel-la, pa mi N ta troka ba ku ken, mi N ten diskuti kuzê ki bu ben fla. N ka ten nada pa N fla, nha mano. Bu ta konprende? Ami alvês óki N ta oia ta kansa-m kabésa un ku otu, N ta fla un, dôs, três kuza di verdadi pa sai di nha nha kaminhu, pamodi invéja pa ke, bo? Abo tantu invéja, tantu ódiu pa ke? Abo ka sabe ma kes algen la. ki di live tudu invejosos pamodi ami é un pessoa mutu kunhisidu pa stars ah pa stars é ka pa é ka pa pessoas nível baxu não entende ami ami é homi kunhisidu pa txeu estrelas di bola ya ka no skesi ma Nuno Mendes olha trrr txuba ta txobe la ami konxe pa kila nton é normal ki as ves nta surprende nhos só ki é ka tudu dia. É, é ka tudu dia. Pera ki rapaz panha un tempu ki es sta djuntu ki kre faze-m prazer, nhos ta fika tristi. Nhos ta fika tristi. I nhos ta ba buska di tudu manera pa nhos kunpra sigidor, nhos ka ta konsigi, nhos ta ba mata kabesa. Abo nhos pensa ma li é brinkadera? É ka brinkadera nau. Ami N ka meste ningen pa subi-m audiensia. Ami audiensia ta subi mi so. É mi so. Basta nhas fans o algen la, kel otu algen la partilha nha live, ta subi el so. Mi N ka meste ningen. Ya mi fla, Ala, minhas kuzas papia, N ta papia, mi kuza fala, N ten tora. Kila ki nhos preokupa. Entende? Ya, ya. Es é só invejoso, es ka ten asuntu, es ta fika só ta koba ku rebaxamentu, ta transmiti só mau enerjia, nhos ta konsumi só mau enerjia, Kau Verdi sta uma porkaria pamodi di nhos. Ya, Kau Verdi sta uma porkaria pamodi nhos ta konsumi só enerjia di merda. Eh, mo ku kre pa Kau Verdi muda? Nhos bai pa, oia, oia kil otu rasas, kil otu rasas afrikanu. Modi ki el ta faze so i kuzas ku ku kriatividadi. Es ta djunta dos, tres, es ta faze bon live, es ta konvida mosas, bon mininas ta faze bon live kila. Abo Cabo-Verdiano, Cabo-Verdiano é so inveja mo. Cabo-Verdiano é duenti mo. Cabo-Verdiano é konkorensia, é so ku inveja, é é ó ki odja un, ki ki é? Ah não, kila é, eu kredu mo. Cabo-Verdiano, Cabo-Verdiano é uma kuza grandi. Cabo-Verdiano si bu djunta kos pa bu subi, opa, skese. Ma Cabo-Verdiano ka ta presta, nha irmon. N ta fla di korason. Rasa negra, Cabo-Verdiano é pior rasa, rasa ki ten. Entende? Bai na, bai, oia, bai na Côte d'Ivoire, nigeriano, bu ta odja es ta faze live. Es ta djunta, es ta faze bon live. Bai na TikTok bu ta odja, bai na Instagram bu ta odja. Bu gosta di Cabo-Verdiano. Cabo-Verdiano ta djunta so pa kopia ku faze kunpanheru mal. Ya, ami tudu algen ta kopian ta faze live, ta faze entrevista, sima mi nta entrevista nhos tipo na live ki nta poba nhos, tudu algen ta kopian mo, tudu algen ta, ami tudu algen ta ta kopian ta faze live i kes rapaz ta faze video, tudu ta kopian, ta faze perguntas kili kila, ya dja ndas kontiudu, ami nda tudu rapaz kontiudu, tudu rapaz ta faze podcast, tudu ta kopian, tudu ta faze perguntas. Ki mi ta fazeba, ma so kes go, es ta txoma artistas go, artistas go ta bai, ta bai go, ta pensadu ma algen meste oia nhos. Bo ken ki meste artista bo? Abo ka toma Jesus bo. Ba oia podcast la ku 50 kapa di vista. Ba oia artistas ta ba dju ta faze video tem mas di un anu, ningen ka ta ba dju. Abo ken ki meste abri artista? Abo ken ki meste abri artista? Ken ki meste abri? Ami so ba faze otu podcast gosi li, konta un semana pode ba 100 kapa. Pamodi N ten otus kuza di papia. Pa pensa ma tudu kuza N papia oke. Komu N ten vida, ma mi N konstrui un vida. Mi é ka sima nhos ki ta dipende di un oitu ora ki ten ki fika kaladu. Ya, mi N dipende di un oitu ora, N fika kaladu des anu, ma gosi N pudi fala. Gosi N pudi fala. Ah, bo nhos sabi kuse ki nhos ta fala, ma nhos ka sabi kuse ki nhos ta fala. Alo, monti algen ta mori dentu di Luxemburgu di kanser la, di kanser, otus ta mori di sida. Di, pamodi es ka kre toma konta di, di duensa, pamodi bu ten ki ta buska ramedi la di Ferdonji. La di Ferdonji ku ten ki ta buska kel ramedi di sida. É un pakoti ku ta buska la, bu ta pasa, bu ta obi monti mosas ku rapaz la. Ya, otu ki ka kre bai, otu ka kre bai, ta sukundi ta po maskra na rostu pa koiadu. Ok, la di Ferdonji. Enton, i kel duensa la dja kumesa ta spadja dentu Luxemburgu. Tudu algen, tudu algen na Luxemburgu kuazi ten sida. Ya. Abo nhos ta odja-m ta mustura ku algen ô nhos ta odja-m ta moka mosa na Luxemburgu? Oia, N podia mokaba un algen na Luxemburgu, N ka moka. Sô medu. Sô medu. Pamodi mi N ka sabe, N ka ta pergunta i mi si N ka ten kamizinha N ka ta moka. Ya, nen N ka ta tenta propi. Ya, ya, ami é si. Ami é si. Ami é si. Na Luxemburgu, na Differdange, gentis tudu ta buska ses kuza. Gosi fladu ma tanbe dja es abri-u na Esch. Es ta bu na es tanbe. Es ta buska ses remedi pa es toma konta di ses duensa. I ora ki es ka toma konta di ses duensa, es pode more rapidu. Ten un monti algen na Luxemburgu ki ta more di sida, ma es ka ta fla. Es ka ta fla. Ya. I tanbe, txeu algen ki sta na Luxemburgu ten kanser pamodi di trabadju. Pamodi trabadju. Ami nha amigu di Goodyear, es da-l 6 mes pa vive. 6 mes. Dja sta na 8, ata faze un anu, dja, dja, e, e, ta, e ta pezaba 120 kilu di muskulu. E ta pe, e sta mas magu ki mi. Vai la. Deus, Deus pensa, Deus sabe kusa ki vira. Bo Deus ta fika ta ladra, ladra, ta kre alimenta maldadi. Deus ta fika so mal na trabadju, mal, kaza, mal, dipos nho ranja un relason, duensa, vivi mal. Pita, pita, vida do caralho ki nhos ben faze na mundu, mo. Nha sigi pessoas tristi pa transmiti nha so energia fatela. N ta fla un kuza klaru, mi nhos sigi o nhos ka sigin pa mi igual. Ya, mi ta fla kila pa mi, pa mi tantu faz. Ami tudu dia N ta tra sigidor nha konta. Ami konta falsu ki ta fika ta sigin oxi, ami tudu konta falsu ki sigin oxi N ta blokia manha. Ke manha bu ta odja. Manha bu ta odja. Ou pensa mi meste sigidor ki N ka konxe pa fika li ta da bo opinion, ta papia merdas ki algen ka me sabe pamodi bo ta fladu verdadi, verdadi ta dueu, enton bu ten ki ta difende bu prinsipiu. Pode ti karapusa i sirviu, bu ten ki ta difende bu prinsipiu, enton bu ten ki ta komenta sima kel bon ki txoma Joza i Marcela oji Monteiro staba sai on ka sabe mi kela ka ten razon kela ka ten razon kela kel asuntu es ta kopia ate bu manera di papia Joza sim mo es ta papia ki gosi nen ka ta fla uu mas kel kuza la pamodi to uni ki bai e uu e kuku e no reto ki oror mo Vai, enfin, i dipôs, pera, oi kel otu ka, Elias, Elias, kel dedu li, panha-u pô dentu bu ratxa kadera. Ba la. Asi bu ta xinti más sábi, N atxa, pode. N atxa ma bu gosta di karinhu di mola. Nton, panha kel dedu li, bu poi dentu bu ratxa kadera. Ok? Nton, nu kontinua. E, obrigadu pa konsedju. Ok, é ka nada. Bo bu konxe nha irmon? Sin, klaru ki N konxe nha brother. Klaru ki N konxe. Klaru ki N konxe. Jeremia, mori, ba ta ri, kuzê ki ta pasa? Suzy, ba ta ri. Suzy Patrícia, kuzê ki ta ri? Inês Graça. Minis, desde kel hora ki nu txoma e Venulda, Venulda ka parse li e demo, vai lá, hoje deve estar na ses festa, ou deve estar toia live. El ta fla, Nau, mi kel-la N ka ta kel-la. Enfin, enfin. E José, ami é bu fã. Nau, obrigadu, Sandro. Abrasu. Ayan, ok. Obrigadu, obrigadu, Benny, obrigadu. Nen Venula, nen Ariana, nen un nen otu N goia. Pamodi bu koba-l. Si N koba-l, N koba-l ben kobadu. E fumaste, fumaste muita liamba hoje. Não, hoje por acaso não fumei. E José, modi? Abraço, mano, abraço. José, bu óculos, el, e aí, aquela própria. Estava ali. Ah, estava ali. Então canta um papel na Cash App. É basicamente não. Pô, que queria ajuda seu irmão, né? Ok. Que te fazer nada não. Então só o bem ladra, nem bloqueou. Então mostra cantar assim. José, a bobo tem que ser presidente de Luxemburgo. Não, Luxemburgo tem ser presidente. Luxemburgo tem só Primeiro-Ministro ku Grande Duque. Na Luxemburgo ka ten presidente. Presidente é na Portugal ku na França. E Josa, bo ki ta controla net. Ya, mi ki ta controla net, nha brother. Josa, bo kuru sa li. Bo kuru nunka meste pa nada. Bo kuru nunka meste pa nada. Bo kuru pa faze se live la, pa txora, pa bebe se bebida, pa pôr joelho na txon, pa txora kel otu e sen pai di Jesse la. Un minina ki ka ten pai é senpri tristi. Un minina ki ka ten pai pa da konsedju. E pode ser mokadu pa un omi ti di 50 anu, ka e ka ta inporta, pamodi el e ka ten pai, bu ta ntende? Nton el e atrás un omi bedju pa oja si ta arma da-l un dinherinhu pode ku seba. Jesse ka ta prende nada na vida, e ka ku seba ke ta prende kuzinha, nen limpa, nen laba, nen nada, pamodi seba ta kunpra tudu kuza ku se dinheru. Omi ki ta kunpra tudu kuza ku se dinheru e un omi tristi, pamodi dinheru ka ta kunpra filisidadi. El e un omi tristi, bu ka ta oja tanbe li ku inveja, pamodi el, nun menus, nunka ka entra se life. Ami é konhisidu pa famozus. El é konhisidu pa fitiserus ku pa pesoas linguaradus ku linguaradas. Ntende? El é un katota di omi. El é ka nun omi nau. El liga na privadu ta faze promesa ku monti kuza, ta kre kre, gosi el ben manda ma trabadja. Ami N ta trabadja. Nha trabadju é faze live fala verdadi. Ya. I bo bu trabadju é ingana povu. Ok? Nton, fika na bu lugar, ami ta fika na nha lugar. Mi N ka meste pa nada. Ba faze bu live la undi ki bu kre. Ami N ka ta inporta ku bo pa nada. Yeah. Abo bu ta liga algen pa bu parse, pa bu de. Dja, dja un 3 bes ki bu ta liga. La Kau Verdi, na kil kila bu ta liga-m, Ah, José, José. Ami N ka ta responde ningen, mos. Toma juizu, mo. Gosi bu ta liga-m, bu ta ben gosi N ta responde-u. Ko toma juizu, mi N ta responde algen, mo. Ta ben sima bo. Kuse ku ten pabia ku mi? Mi me sabe di bu vida, mo. Mi me sabe di bu vida tristi la, ki N ta oja-u ta posta, ta txora, ta ka kel bu dedu ki bu ten la, sima. Kela ki bu, kela ki, kela ki bu rabu ku bu denti, ke bu dedu ki bu ta fasi, ta fika si tudu stranhu, o ku ta stika si, kredu ma bo ta pake medu, bo sima un monstru mo. Ta ka ta fla pa N ka manda boka, N ka ta manda boka kuse mos. Abo é un omi. ki ka ten nun dignidadi, síniku dos kara. Abo bo un pesoa, bu gosta di uza, bo é un oportunista. Bu koi modi kantu panki arma parsi la i panha panki bu poi baxu brasu bu kaba kol ba pol na prublema ki kredu mo ku rapasinha ba kaba propi ki gosi nen ka ta fala na panki mas si nka flaba nomi panki nen na komentariu ka ta lembra nomi panki pabia bo keni ki junta ku bo bu ta kaba kol oia pregu la disblokiau testa abertu. Ma pregu também outro catota também. Por isso pregu também tinha dignidade de um de um de um artista e que ta e ladraba txeu ku conta se vida txeu lá. Agora alguém sabe do vida? Ba canta mas é burro ladra txeu. A mim cima a mim boca me desbloqueia. É, a mim prego prego. A mim só bloqueia, desbloqueia bloqueia. A mim cabeça parada. Yeah. Ami bu pode dexa-m blokiadu ti ki móre. Kel otu dia N ka ta falaba ku bu panki, bu buska parse pa bu fla kili kela. Ami ami N pidi papia ku bo. Mi ami si N papia ku bo N ta fla verdadi ku ta Yeah, N ta fla verdadi. Abo verdadi é des ki bu ranja ku Vanessa, bu kaba bu karera. Yeah. Bu iludi ku karera, bu kumesa ta kre mostra dinheru ta pase ba, bu kaba ku bu karera. Abo gosi di, undi ki bu ta txomadu é undi ki ta sta so kriansas, é undi ki ta sta so algen tristi. É pur isu ki propi N pensa dos vez antis di bargarbi. Ora mi José N ta mistura ku nhos ma Bu ta dor di kabesa ma Bu sta dodu pa N precisa pa N anda ku Audi A1 ou un karu tipu Audi A1 ki ata fala na 40 euro di karu 40 euro ami sendo un flau di un karu 50 euro minimu ah bu ata kre ben luga un karu di merda pa anda ku el bu ka sabe kenha mi N ta anda ku karu di merda di Lisboa ti Algarve bu sta parvu ke. Ah oh, nha ba foi na festa para nhos kuza dexa em paz, mi ka meste nada não. Mi ka meste de kuza de festa, kuza, mi kuza de festa mi é relativo, pa mi é um passatempo. Mi não tá festa gosta. E não faz tu publicidade, nem nós atrebe dinheiro. Não faz publicidade de três orgãos. Não faz publicidade de prego, lima cox e Barbie. Ok? E depois um partilha durante um, duas semanas, prego nem que partilhava, prego lá, lá, lá América, nem cá te liga Festa di Algarvi, el ta papia so na si festa na Cabo Verde la, mi n'pensa ma nhos palhaços ki ten faze publicidade nes festa ki ah pa merda nhos kreba nha inda m'manda un mensagem n'flau tira nha imagem bu ka tira bu spera ti noti dipos ku atira ignorantes di merda po nhos pensa ma nhos kolega o ke ah n'ta mostra kandora sa bala e já já é bo ki djosa Ta mokau pamodi omis tanbe kre pa moka ka ten problema nha mano ka ten problema mi omi nka ta moka omi nta das ku biroti so na rostu nta kabas riba rostu la nta txomas di kabron nta mandas pa kasa yeah mi omi nka ta moka mi kadera di omi nka ta moka gogo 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 si bu mudjer kre go nta moka bu mudjer go bu frenti bu tra punheta bu ta kosan kodjon kela bu pudi fazi ya pode mi brabu nha mano mi nta mokau mudjer bu frenti mo. Pensa n ten tempu bom ke dipos n ta dioku biroti na rostu karalhu. Bo pensa mi mininu ke mi ka da kabesa mi. Mi n vensi dja bo pensa mi kes rapaz ki ta fika ta moka ta kila dja mano n ta djau oi n ta panha fará uma farron n ta bateu na rostu pau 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 dipos gosi n ta fasi pikada ba toma pim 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 dipos bu ta fika kontenti bu ta fla bu ta ben poi lemi n ta fla lemi bu ta lemi fanadu tambe bu ta lemi n ta djau ku el na rostu n ta torna poi Bu ta limpi bu mudjer pitada, N ta torna del so tau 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 tau. Dipôs bu ta fika kontenti. Kuza ta bu ta ki uma falaron. Bu ta tenta ta fika kontenti. Bu ta limpi, bu ta limpi, bu ta xirija si. N ta da tau tau tau. Ta ntende? Ami uma tagi nha mano. Wala. A pensa ma ten tempu ke? Mi ka nhos nau ki ta fika ta lamenta mudjer, perdi mudjer, fika ta txora, traumatizadu. Ah, N perdi mudjer, N perdi mudjer. Ah, mo. Mi mudjer N ta raparti mo. Mi omi ki ta raparti mudjer, mi mudjer i si kuza ya bai sta bon ka ten problema nau, dja nu dura 5 anu ta moka ya sta bon tambi, ba moka ku otu omi la eh ah bon ka sabi kenha, mi ka tempu nau nha fika so na liviandadi kuza di lamenta mudjer ku batitatata nhanhanhan eh nha mano ami si ami omi ki ta ligan bu ta ligan bu ta fla ya djosa oia ben panhan nha kaza ki kila. N ta panha-l bu kaza, bo ku bu mudjer, N ta leba un garafa xanpanha, N ta leba nha ganza, pode mi sen nha ganza N ka ta moka, N ta fla klaru. Ya, i si bu kunpra ganza inda midjor. Ya, bu ta kunpra ganza, bu ta dexa la, asin ka meste anda ku ganza ta konduzi ki kila, bu ta kunpra ganza, bu ta dexa la, txera N ka ta txera, pastila N ka ta toma. Ami é so nha ganza ku nha xanpanha. Ta moka-u mudjer ben mokadu, nha brada. N ta linbi-l pitadu propi sima debe ser. Dipos N ta kumesa ta moka, dipos si bo lenbi bu ta linbi-l kadera. Ami nha kadera, Ami nen nha kadera bu ka ta toka, nen Ami ka gosta pa nen beru kadera. Ya, mi kes kuza nau. Ya, mi, mi nka ten kuza na kadera, pamodi N tevi un namorada ki tenta lenbe-m kadera, N fla si, mi kela kuza ki ta faze, mi ka gosta nau. Ya, mi kadera nau. Kela kadera N ka gosta. Mi ben ti kodjon, ti baxu kodjon, panha nha kodjon, bu arma poi na boka, ma ka poi mutu forti pamodi ta faze-m inpreson. Ya, ta faze-m inpreson, nton bu ta arma kontrola si, bu ta faze bus kuzinha trankilu si, bu ta brinka ku kabesa nha fanadu, dipos N ta maka-u. E ka mas nada nau. Ya. I bo omi, bu ta djobe o ki da-u tezon, bu da punheta, si bu kre bu ta kaba bu mudjer na rostu, bu ta faze ke ki bu kre, kila ki nha problema. I dipos, mas ami N ta fla un kuza nha mano, ami ka bu toka-m na kadera o o ben mexe-m asi na korpu, nau. Uniku kau ku pode toka é fanadu, mas nada. É, la na fanadu ku pode toka, mas nada. I koi N tenta mexe-m, kila ki da, bu sta dodu ke? Entende? Ami N ta mexe ku mudjer, ami N ta mexe ku mudjer. Ora, abo bu ta odja, so odja, bu ta ba limbi, bu ta ba limbi riba pitada di bu mudjer, bu ta limbi nha fanadu tanbe, ntende? Dipos oki N ta kaba, N ta kaba riba pitada di mudjer, bu ta limbi. Pamodi mi ki é boss, nha manu. Ntende? Mi ki é boss. Ta konprende? Essa merda ka ta brinkadu ku el, karai. Yeah, nha manu, é ka brinkadeira nau, essa é sério, nha manu. Kes kuza li ka ta brinkadu ku el. Mudjer ten ki ta sinti satisfetu. Mudjer ten ki ta sta sabi. Ta intende? Mudjer ten ki ta sta sabi. Ta intende? Dipôs nu ta bai mi ku bo, nu ta xinta, nu ta toma un kopu xampanha, nu ta fala un trankilu si, ta fuma nha ganso trankilu. Nu ta txoma bu mudjer pa el mama nfanadu bu frenti si, o ki nu ta papia, ta intende? Nha mano, mi ta fla un kuza, bu ta pasa midjor tempu, mumentu di bu vida djuntu ku mi, nha brother. E asi ma nha ta papia li, N ta txoma-l, N ta fla, Oia, ben fla un kuza na raiba. So ben fla un kuza na raiba, N ta dixi-l kabesa logu pa baxu. Abo ta fika la bu ta odja. Imajina, imajina, bu ta odja bu mudjer ta mama uma fala rond di kel-li. Imajina, imajina. É ka kes fanadu ki bu ta odja rapaz ku el na vida, nau. Uma fanadu, nha brother. Entende? Bu ta fla si pita, bu ta fla kel-la ki toda dozi ki meste. Imajina N ta pô-l di 4 botões, N ta pô-l fanadu, fra, ó ki N tra ta faze pum, pum, pum. Bu ta odja klaru ma N ta distruí-l nha manu, ma N ta pô-l ta xinti sabi, bro. Entende? Ué, nha manu, mi ki N ta pô biroti ta brum, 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 sima karu ki ta ranka, nha bro. Otu nível, bro. Ya. Dipôs si bu krê bu ta panha pó, bu ta pô dintu bu karera. Bu ta sgabi vida, bu ta fase ke ki bu krê. Kre ka ten prublema. Si bu krê bu ta fla bu mudjer ta pô pó na karera, kila é u asuntu. Ya. Sô un kuza, sô ku a koka, ku a faze porkaria la, pamodi kela ka ta fla un kuza, nha manu, sô a fika ta faze porkaria pa kaba, ken ta xal? Ya. Kes ki dja kustuma kontise ki broda mudjer pô-l mó na karera, el ta fika la, i ta grita más ki mudjer, mi ta gia mudjer ku karera. Uma catatona largo também. Também, mi também que é bom para ele também. Basal, só basal que canto, coisa, coisa abre, fica tudo por meio, uma bonito. E, e, e fala, Pita, já bu, já bu, já bu da minha mulher bom moca. Um fala, então, boca tô que se pitar, só uma grossa lá, cara. Então, um fala, ele que tem brincadeira, não. Menina fala, ah, José, bu ta moca sabe, bu tem uma faladão. Fala, então, vou querer que meus gostam. Tem mesmo sim, minha mãe. Minha coisa cara, pô, também que tem tempo para coisa da minha vida. Ah, não, é, é, é. Eu credo. Eu ah, não inferno. Me criei na Bélgica, bro. Eu me criei na Bélgica, capital da Europa. Ali, nós tá manda, mano. Entendeu? Ali, bu tá paga, bu tá vive. Entendeu? Yeah. Se nós tá mandava mesmo mais dinheiro, tudo dia tá estar na bela vida, na fazer vida louca, mas a minha dinheiro trabalho que eu te Sima kel otu konfuza di venuda la dja manda txomal más di 10 bes. Más di 10 bes. So eu ta faladu na Cash App, o otu el ta sukundi sima kes fitiseru ki teme di krus. Bon, enfin. Fladu ma bo nen ka ta moka. É, é normal ki mi ka ta moka. Yeah. É normal ki mi ka ta moka. Yeah. Bo, bo bu koe ma ma tioxi N ka faze fidju. Ya, e nha fidju foi inventadu, e ben di planeta Tera, e ben la di la di Júpiter ku Mars. Bu ka ta oi? Bu ka ta oi ma mi e nha nhas namorada fika grávida par. Ya, pamodi kre bu pensa ma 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 nhas es namorada es é Maria o ke? Es é ka Maria nau, es omi mokas pa es ten fidju. Ro karalhu. Bu pensa ma kuzê? Ala merda. Nhos ten mania di brinkadera ku kuza txeu, nho tanbe N ka ta moka. N ta moka modi? Eh, si N ka ta moka antis nha fidju? Es brinka ku mi, mi ten fidju ku 15 anu, 16 anu. Bon, enfin. Nton, e bola di oru nau, mi ta ka ten bola di oru, mi ka jogador di bola di oru. Mi sta relaxadu ku el. Nhos ka sta mutu nervozu na nhos komentáriu la, N ka sabe si ka ta pasa ku nhos. Ora, i normalmenti nhos pripara pa nhos ba festa, pa nhos ba gasta dinheru, tipu un otárius. I nhos mosas, nhos ba pinta nhos rostu pa nhos ka parse ku un monstru ó ki nhos ta odjadu. I nhos mosas kaderuda, nhos poi nhos kalsinha dentu kadera, nhos perta kalsa ô nhos poi nhos saia pa forma di kadera fika más bunitu, pa kes tolons djobe nhos. I i nhos rapazis ki gosta da pa bon, nhos bisti nhos kamiza, nhos konpo nhos barba, nhos ba faze figura di palhasu na festa. Ala, ami, nha festa li, N tene más algen ki un monti festa ki ta fazedu na nha life. Ok? Nton, kalkula i 200 algen, pamodi kes 70 algen é mortu vivu ki sta li. Nton, kalkula 200 ves 20. Bu ka sabe kantu? Bu ka sabe? Si bu kre, N ta djuda-u. 100 ves 20 é 2000. 200 ves 20 é 4000. Ya. Ami skola N ten. Ka preokupa no. Nhos pode txoma di dodu ku buru. Ka ta preokupa. Mas ami sta ma N ta fika prontu, nhos nhos ta fika dodu. Bon, nton nu kontinua. I kili asuntu, ok, kila é ka pa mi. Kila é ka pa mi. Dexa N kore li pa riba pa mi N djobe kuse ki un algen fla-m. Ai, el é mesmo assim, nha brother. El é mesmo assim. Bem flado. Obrigado, Rosa. Pô lá, pô lá kenha. Não, se tem um monte de alguém que tá pedindo, põe aquele kenha. Aquele kenha. Não, só homem, credo. Fim de semana nunca tá falando com homem, tá falando só com mulher. Nena, amor, só gosto contigo, nena. O que você tá fazendo? Bota namorava. Hã? Bota pôr um corno. Bo, Jó e kel otu mo ki txoma Nena. Nhos ta pô un kornu. Nhos ómi ta trata nhos dretu. A nhos ó ki ómi trata nhos dretu, nhos nhos ta parese li. Só ómi kumesa ta trata nhos mal, nhos mal. Ya, i nata kumesa ta kansa ku nhos, Nena. A sério, ti ka N ta blokau propi. Manda nha beju. Nha beju, ta intende? Ya, mi ka tudu ora pa N fika li ta da nhos amor ku karinhu, ó ki ómi ta da nhos i mau fala nau, ta intende? Ami nhos ómi tudu dia, nton un beju. Nunde Nena sta? Nena N ta tudu dia na, nau Nena nau, e Nena, e kel otu minina bo, N ta tudu dia na tiktok la, ta kuza la, ta fika ta linguar na tiktok ku gentis la, nen asuntu es ka ta ten, ah ki oror mo. Mua beju, otu beju riba boka, fla bu omi pa tratau dretu tudu ora, sinon bu ta ben atxan na nha live, N ta namorau li na nha live, e ta fika ku inveja. Fla pa ami, ami di lonji N ta namora sabi, ka preokupa no, si bu kre N ta mostrau. E Djoza, ben konxe nha kafe na undi? Nau, nha brother, mi kafe N ka ta bai. Eia, ami kafé, esquece. Ami propi N ten orror di ba kafé pamodi ten algens la ki N ka ta gosta. Ami N kafé no. Kafé N ka ta bai. Bom, a minha mãe mandou abraço para você, José. Obrigado, Ruben. Ruben, o meu amigo, que a gente temo, tivemos ali uma tal tal, é normal, aquela live 4 às 4, mas como ele é homem, ele superou, aguentou, está de volta. Ruben, coração aí, estamos juntos, mano. Sabes como é que é? Ele é um dos meus melhores fãs que eu tenho eh, português. O Ruben, eh, atualmente está em Portugal, na Buraca. Eh, então, um abraço para ti e para os teus amigos também da Buraca. Ok, eh, Ruben. Bom, outro. Eh, José, a sério, undi bu sócio Miguel Andrade? Nunca mais tive novidades. Ó ki nos ka ta ten novidade dela ta ki pamodi sta preso. El se trabadja e roba, ladron ta pô na cadeia. E beijo, ya, mua, beijo Nena. E tra pena se namorado, pa pode gosta txeu de se namorado, el ta fica sem companhia, mas pronto, fazer o quê? Olha, se namorado é bom alguém. Gente de Somália, bom alguém, só que se namorado gosta de fica sem companhia. Entende? Pô, eles era tipo, eles tá, é, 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 te divertia eles dois, entende? Yeah. Mas olha, minha amiga, se bu, se bu tem falta companhia bem aqui Luxemburgo, não toma conta bo. Der tag é pena, não pode fazer um live de tarde ou não pode, de repente, ok? Nós fica direito. Então, que se pamodi, coração tá sai, ok, crê. Voilà. E está. Obrigado Kenny ka ta pô coração a nhos é um amor. Ya, nhos faze muito cuidado Kenny ka ta sai, ok? Muito cuidado. Nhos bebe, nhos bebe ku cabeça, ok? Ka bu skese di kume também. Sempre kel canja ou torresma. Leba si bu si bu ten na kaza, leba bu toresma dentu bolsu ka ten vergonha. Omi ten ki ta kume, ta ntende? Ya ya, leba bu toresma dentu bolsu kara podri. Ya, kuza tra bu toresma bu rebenta bu toresma frenti di algen. Ka ten nen vergonha man. Omi ten ki ta kume, ta ntende? Dipos go, o ku txiga kaza, bu fla sinhor obrigadu. Bu faze un sopinha bu kume, bu relaxa bu vida pamodi Sinhor ta gia-u senpri di prigu, ok? Undi ki sta kel grandi pirigus, el ta djuda-u, ka preokupa nau. 14 sugundu nu sta djuntu. Boa noiti pa nhos. Tamu juntus. Squid.